إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين، وعموما إلى جميع أهل القبور من أهلنا ومن أهل زوجنا ومن أهل جماعتنا ومن أهل تلاميذنا ومن أهل تلامذتنا. Ahli kobhur kaulâ bân sampèyan, ahli kobhur orèng-orèng sè mèrengngaghi pangajiân è Radio Diana, ahli kobhur orèng-orèng sè senneng, sè cinta dâ' ka Radio Diana, menegakkan, melengkapi peralatan Radio Diana, sè nyombhâng dâ' ka Radio Diana lèbât modal material maupun nyombhâng lèbât ngobângè kalender Diana FM. Mandhâr sadhâjâ ahli kobhur èsapora sareng Allah, amal bhâghus èkatarèma sareng Allah, jhughân dâ' ka ahli kobhur orèng-orèng sè senneng nyombhâng dâ' ka masjid-masjid, musholla-musholla, madrasah diniyah, dâ' ka pesantren-pesantren, khusus sè awakaf, asadhâka, nyombhâng, mendoakan, memberi semangat kepada Pondok Pesantren Mambaul Ulum. Mandhâr bân Allah èpatèngghi dârâjhâddhâ, èkatarèma amal bhâghus dâ' ka kaulâ bân sampèyan sè ngajhi. Mandhâr bân Allah èparèngana èlmo sè barokah, manfaat è dhunnya ngantos dâ' ka akhèrat. Èparèngana tabukka' atè bân pèkkèran saèngghâna bisa narèma èlmo bân nasèhat kalabân saè. Dhâddhi santrè sè ato'at dâ' ka ghuruna, abhâktè dâ' ka rèng seppona, khususan ila murabbi ruhina almarhum almaghfur lah Kiai Haji Muhammad Fadil Khabir wa Nyai Hajjah Syamsiah, qaddasallahu ruhahum wa nawwara dharihahum, ja'alallahu lahum fi zumratil anbiya'i wal mursalin ala ma nawaina wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawal hadiruna fi majlisina hadza syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mator sakalangkong mandhâr pembacaan surat Al-Ikhlas dhâddhiyâ kèrèman sè saè dâ' ahli kobhur kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Abi Abdillahi Asy-Syami qala. Wa ruwiya bân ècarèta'aghi an Abi Abdillahi, dâri Abu Abdullah Asy-Syami, sè bhângsa Syam, qala adhâbu pasèra Abu Abdullah. Ista'dzantu, nyo'on idin kaulâ, ala Tawusin, ing attasèn maso' daerah Tawus. Kalau bahasa Arabnya Tawus itu adalah burung merak sebenarnya. Tapi di sini namanya daerah, namanya satu tempat. Kalau bahasa Arabnya Tawus itu merak, burung merak. Nyo'on idin kaulâ maso' ing attasèn Tawus, daerah Tawus, nyamana tempat. Fa kharaja, maka keluar, syaikhun, pasèra sèttong orèng seppo, pasèra syekh, kabirun, sè towa. Sèttong orèng tè towana. Salajât la orèngnga syekh, yakni syekh ini kan yang dituakan. Salajât nèka kabir. Faqala, maka adhâbu pasèra syekh. Dhâbuna syekh, ana, adhâbu dâ' ka lafat ana, dhinèng kaulâ, huwa, panèka Tawus. Artèna, intina sanèka, mon empèyan terro onènga ka kaulâ, kaulâ nèka padâ bân nyamana tempat nèka. Mon empèyan enga' ka tempat nèka, berarti empèyan enga' ka kaulâ. Mon empèyan onèng ka tempat nèka, berarti onèng ka kaulâ. Mon empèyan onèng ka kaulâ, onèng ka tempat nèka. Faqultu, maka mator kaulâ, dhâbuna Abu Abdullah, lahu, dâ' ka Syekh, "La in kunta, yektèna lamonna bâdâ sampèyan, anta sampèyan, huwa, panèka dhinèng Tawus. Fa innaka, maka panèka saongghuna sampèyan, idzan, nalèkana panèka." Nalèkana panèka mon empèyan nèka èompama'aghi otabâ èpadâ'aghi bân nyamana tempat nèka, la kharifun, ghânèka sobung alifah, tapè lam. Beri silang bhâi alifah è budina idzan. La kharifun, panèka yektèna pikun sampèyan. La kharifun, panèka yektèna pikun pasèra Syekh. Artèna panèka yektèna pikun, sanèka. Sèra sè pikun Syekh, jhâ' rèng Syekh nèka ngoca', "Kaulâ Tawus. Tawus kaulâ, kaulâ Tawus." Empèyan mon ngoca' mangkèn empèyan Tawus, berarti empèyan pikun. Dhâbuna Abu Abdullah. Kharif. Mangkana kharif nèka disebutkan kepada orang yang pikirannya penuh dengan masalah-masalah. Akhirnya lupa dengan apa yang akan dikerjakan dan lupa dengan kejadian yang sudah dialami. Ghuru nyamana pikun. Dâri napa ghi, Nyai, orèng-orèng mon pikun-pikun karowan? Dâri pèkkèran, pèkkèranna possa'. Akhirnya tidak bisa mengurai satu per satu. Possa' ghâllu dhâddhi pas loppa. Faqala, maka adhâbu pasèra Abu Abdullah. Dhâbuna Abu Abdullah, "Innal alima," saongghuna pasèra orèng sè alim, orèng sè onèng, onèng dâ' ka èlmo maksoddhâ, "la yakhrafu," panèka ta' bhâkal pikun pasèra alim. Mon empèyan ngoca' Tawus, empèyan èpadâ'aghi bân Tawus, empèyan berarti pikun. Ca'na Abu Abdullah. Mon rèng alim ta' kèra pikun, tan. Tapè jhâ' ndhâr-moro, jhâ'. Kalau orang-orang yang tanpa kita ketahui setiap harinya, tako'-tako' mè' teppa' ka orèng-orèng pajhât lakar mukasyafah. Orèng ma'rifat. Jhâ' ndhâr ngoca'è orèng pikun. Akhirnya fadakhaltu, kèng ongghuwân jhâjhân. Lakar bhender. Mon orèng pèkkèrra èpossa'è bân èlmo, maka orèng ta' kèra pikun. Pasti itu. Kèng mon sè bâdâ è pèkkèrra orèng ghânèka dhunnya bân dhunnya, dhunnya malolo, urusan dhunnya malolo, pikun kalau tua. Fadakhaltu, maka maso' kaulâ, alaihi, ing attasèn Syekh. Faqala, maka adhâbu pasèra Syekh, li dâ' ka kaulâ. Dhâbuna Syekh, "Sal, atanya'a sampèyan, wa aujiz, bân maceppetta sampèyan." Faqultu, maka mator kaulâ lahu dâ' ka Syekh, dhâbuna Abu Abdillah, "La in kunta yaktèna lamona bâdâ sampèyan anta sampèyan." Entar ka attas polè. Faqultu, maka mator kaulâ lahu dâ' ka Syekh, "In aujazta, lamona ngarèngkes sampèyan, maceppet sampèyan, li kaangghuy kaulâ, aujaztu, otabâ ngarèngkes kaulâ, laka kaangghuy sampèyan." Faqala, maka adhâbu pasèra Syekh, "In syi'ta, lamona kasokan sampèyan, jama'tu, maka ngompolaghi kaulâ, laka kaangghuy sampèyan, At-Taurata, dâ' kètab Taurat, wal Injil, bân kètab Injil, wal Furqana, bân kètab Al-Qur'an." Fi salasi kalimatin, è dâlem tello' bânnya'-bânnya' kalimah. Fa'altu, maka alako kaulâ. Faqultu, maka mator kaulâ, wadidtu, lebur kaulâ. Ngoca' kaulâ, ca'na Abu Abdillah, "Wadidtu, lebur kaulâ, dzalika, dâ' ka'dissa', dâ' ka'dissa', jama'tu laka Taurata ila akhirih." Faqala, maka adhâbu pasèra Syekh. Dhâbuna, "Khaf, tako'a sampèyan Allah dâ' ka Allah. Khaufan, kalabân pangatako', la yakunu, sè ta' bâdâ, ahadun, pasèra sèttong orèng, akhwafa, panèka lebbi tako' indaka è seddhi'na sampèyan, minhu ètèmbhâng ahad. Nèka pessenna rèng-rèng sè towa ghellâ'. Dhuli bân, anu, kan entar ka sèttong kennengngan, mangkana kalowar orèng towa. Pas orèng towa nèng ngoca', "Kaulâ towus." Oh, pèkon empèyan, ma' empèyan ngako towus. Mon rèng alim ta' kèra pèkon, tan. Dhuli atanya sampèyan. Ma' empèyan ngènthèngngaghi kaulâ, tanya dhuli, maka bân kaulâ èjâwâb ceppet. Èrèkkes bân kaulâ, karna kaulâ senneng ngarèkkes. Oh, lebur jhât mon èrèkkes. Torè pon mangkèn. Pas adhâbu Syekh nèka, "Tako'a sampèyan ka Allah, sè ka'dimma tadâ' sèttong orèng sè lebbi tako' katèmbhâng sampèyan. Sampèyan takon sampèyan ka Allah, kodhu lebbiyân dâri sèttong orèng sè tako' ka Allah." Warji, bân ngareppa sampèyan raja'an kalabân pangarepan, wa, dhinèng raja' asyaddu panèka lebbi bângèt min khaufika ètèmbhâng takon sampèyan, iyyahu dâ' ka Allah. Artèna nèka jhâlân sè bhâghus, cah. Sèttong tako' ka Allah, ngarep dâ' ka napa sè èpènta abâ', rasa pangarepan abâ' kodhu lebbi kowat katèmbhâng rasa tako' ka Allah. Artèna dâ' remma, abâ' mon andi' pengharapan, jangan berputus untuk selalu meminta. Maksudnya seperti itu. Wa ahibbah, nèka pessenna Syekh sè rèng towa ghellâ'. Wa ahibbah, bân cinta'a sampèyan, lebura sampèyan, li ghairika, kaangghuy orèng laènna sampèyan. Ma dâ' ka bhârâng tuhibbu sè lebur sampèyan li nafsika kaangghuy abâ'na sampèyan. Bâdâ tello' pessen berarti. Tako' ka Allah, ngarep, artinya selalu berdoa kepada Allah. Yang nomor tiga adalah kodhu cinta, senneng dâ' ka orèng laèn. Artinya, jhâ' jahat, jhâ' jhubâ' atè, jhubâ' tèngka dâ' ka orèng laèn. Empèyan senneng ka orèng laèn, sama halnya dengan empèyan senneng dâ' ka abâ'na dhibi'. Empèyan cinta ka orèng laèn, nèser ka orèng laèn, sama halnya dengan nganèserrè abâ' dhibi'. Intina jhâ' alako jahat dâ' iyâ bhâi la. وعن عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه قال، dhâbuna Ammar, "ثلاث," dhinèng tello', "من," panèka orèng, "جمعهن," sè ngompollaghi pasèra man dâ' ka kabbhi salas, "جمع," maka akompol, "الإيمان," جمع, maka ngompollaghi pasèra man, "الإيمان," dâ' ka iman, "كله," sadhâjâna iman. Mon bâdâ orèng ngalakonè tello' parkara, bâdâ è orèng nèka tello' ghânèka kabbhi, maka orèng ghânèka berarti imanna ampon saè. Imannya bagus. Ponapa'an sè tello'? الإنفاق, sèttong, anafaqowaghi, في الإقتار, è dâlem copè', yakni memberikan nafkah di kala waktu yang sempit. Teppa' ta' andi' pèssè, teppa' ta' neggu' pèssè, karo. Sajân lambâ' asadhâka, bânnè sajân èman-kèmanè. Bâri' arè napa Ahad. Bâri' malem, malem Ahad, ongghuwân mè' neggu'a pèssè ghulâ. Palèng karè 150 kabbhina neng dompet. Kabbhina. Dâ' polè. Adâ' polè. Alhamdulillah, bâri' Ahad ghulâ ghu' èdâtengngè. Sè dâtengngè ko' bisa apa bi' duyun. Bânnè andi' rejekkè sanèka lè, jâ. Jhâjhân èbâghi bân ghulâ, sèya la patadâ', patopes. Bân ghulâ sanèka orèng jâ. Ta' ghellem ken-rèkennan. Sè bâdâ ompamana karè sakonè', bânnè sajân ènyè'-ènyè', enten. Sajân èpatopes sakalè. San la topes dâteng polè. Teng ta' èpatopes, abit sè dâteng. Mangkana mon empèyan asadhâka'a, bânnè teppa'na nyaman, bânnè teppa'na bânnya' pèssè, tapè teppa'na ngirit, teppa'na tadâ', teppa'na karè sakonè' sadhâka'aghi. Berarti imanna bhâghus orèng. Sèttong. الإنفاق في الإقتار. الإنفاق aparèng nafaqah في الإقتار è dâlem bâkto copè'. Teppa'na ta' neggu' pèssè, ro. La sadhâka dâ' iyâ. Dua, والإنصاف bân, ghânèka bânnè ba' jâ, fa. Dhâddhi empèyan mon ba' obâ bâri' bulongan, bâri' bulongan, bâri' bunteran. Ebbâ'na obâ ka fa. Mon والإنصاف ajhekjhekkaghi, bisa juga, tapi korang nyambung dâ' ka dhâbu hadis, dhâbuna anu nèka. Ammar. Sè bhender, والإنصاف bân alako adil. Insaf nèka adalah adil. Mangkana ta' manglo Ghustè Allah, "إن الله يأمر بالعدل والإحسان." Allah makon ka kaulâ bân sampèyan ngangghuy alako adil bân bhâghus. Adil itu bagaimana, Nyai? Apakah sama? Bukan. Adil itu bijak. Bijak itu bisa membawa dirinya untuk tidak bersikap zalim terhadap orang lain. Kaulâ enga' ka dhâbuna Kè Fadil. Kè Fadil segghut nerrangngaghi lambâ' mon ghi' ngajhi kètab. Zalim nèka nyabâ' kennengngan sè bânnè, nyabâ' sesuatu sè bânnè tempatta. وضع شيء على غير محله. Nèka dhâbuna Kè Fadil. Dhâddhi zalim karo. Satu contoh, ghi, sandal sampè' ècèthak. Bhender? Bhender? Sandal sampè' ècèthak, bhender? Kan bânnè kennengnganna. Popo' ompamana ghâbây songko'. Sampèyan nemmo popo' dhin Muhammad otabâ dhin Dinar, kala' pas kasongko' bân sampèyan. Bhender? Nyaot. Nah, Bu Nyai la tegerdheng madheddheng deh. Saya tanya lagi ta' nyaot. Orèng mon nyaotan ka pertanyaan orèng, ghâtè, maka èghâtè'è kèya bân Ghustè Allah. Kèng mon biyân ta' ghâtè sè nyaot, ta' bâsaghi. La, makè rejekkèna sompet. Bâjâna ollè èlmo manfaat, ta' ollè, jâ. Kodhung èghâbây lebbâr. Mana mo kodhung dinna' kana' binè', èwâng-buwâng, pas èghâbây lebbâr bân biyân. Bhender? Jadi kan zalim ini kan. Mon sampèyan atèngka ghânèka berarti sampèyan zalim. Mangkana bersikap adil min nafsihi, dâri abâ'na orèng. Oh, kon intin jâ' lako jhubâ' dâ' iyâ bhâi la. Jhâ' andi' tèngka jhubâ' ka orèng laèn. Ini kan sè koca' adil. Adil rè bânnè pas sama rata, enḍâ', jâ. Adil itu Allah makon adil. Ini kan bersikap bijak. Tidak berbuat jahat, itu aja. Coma neng Al-Qur'an bâdâ. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsani. Artèna adil ko dâ' remma. Mon abâ'na ta' senneng èsakè'è bân orèng, jhâ' nyakè'è ka orèng. Adil nyamana. Bânnè mon abâ'na ta' endâ' èsakè'è, kèng bisa nyakè'è ka orèng, semena-mena nyakè'è orèng laèn. Oh, itu ta' adil itu berarti. Adil itu seperti itu. Dua. Sè nomer tello', wa ifsya'us salami, bân abârta'aghi salam. Assalamualaikum. Neng, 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 neng. Assalamualaikum. Ketemu bân kanca, "Assalamualaikum." Maso' ka dâlem kamar, "Assalamualaikum." Kaulâ mon keluar dâri roma, maso' ka roma polè, mon bâdâ orèng, "Assalamualaikum." Enga' ghi' buru mangkatta, "Assalamualaikum." Mangkat ka kanto, ngajhi kètab. Molèna marèna, "Assalamualaikum," molè. Selalu itu saya, tak pernah ditinggalkan. Tar dâ' bârâ' ngakan, molè ka roma. Dâpa' ka roma, poko' bâdâ rèng ju'-toju', makè tadâ' kadhâng, "Assalamualaikum." Samporna imanna mon tello' nèka sampèyan èlakonè. Pas bâdâ è sampèyan, wa ifsya'us salami, bân abârta'aghi salam, alal khalaiqi, ing attasè bânnya'-bânnya' makhluk, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ruwiya an Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu. Umar bin Abdul Aziz itu adalah seorang raja yang sangat baik. Pemimpin yang sangat baik, yang sangat perhatian terhadap rakyatnya, ialah Umar bin Abdul Aziz. Dari Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, annahu, ponapa saongghuna Umar, qala, panèka adhâbu pasèra Umar. Dhâbuna Umar, "Ahabbul umuri," dhinèng lebbi èkacinta'anna bânnya'-bânnya' parkara, "ilallahi ta'ala," dâ' ka Allah Ta'ala, "salasatun," panèka tello'. Tello' parkara nèka Allah senneng. Allah suka. Mon ngoca'è laènna ta' patè senneng. Iyâ, senneng kèya Ghustè Allah kèng ta' ra-mara sè tello' nèka. Napa sè tello'? Sè nomer sèttong, al-afwu, sèttong nyapora, memaafkan, indal maqdirati, nalèkana mampu, nalèkana kellar, nalèkana bâdâ kakellaran. Nyapora embiyan dâ' ka orèng sè nyakè'è embiyan, embiyan mampu nyapora. Ghâghâ. Cintaè bân Allah. Kèng kadhâng ta' mampu sè nyapora. Kadhâng loppa. Loppa dâ' ka kasala'an sè èkalako, tapè enga' dâ' rassana sakè'. Kalau ada orang menyakiti kita, kita sudah lupa dengan apa yang dilakukan orang tersebut terhadap kita. Tapi terkadang yang cekka' è atè, sè ta' lang-èlang, rasa sakè'. Itu yang terkadang tidak bisa kita lupakan. Makanya, ketika kita mampu untuk memaafkan orang lain, maka pekerjaan itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, wal qasdu, bân nyajjhâ, atau di sini dimaknai sederhana. È kanto, qasdu nèka nyajjhâ, nyajjhâ odi' biyasa. Wal qasdu bân nyajjhâ fil jidati è dâlem soghi. Artèna nyajjhâ odi' biyasa è dâlem kasoghiyân. Hidup sederhana di dalam kita menikmati kekayaan. Mangkè la soghi, bânnya' pèssèna, tapè orèngnga sederhana, èkacintai bân Allah. Soghi luar biasa, asandalan jepit. Ghâghâ. Kaya magaya teghâr sandalan, apa nyamana? Sè teghâr tèkir. Ya Allah, apa la nyamana? Sandal tèkir apa nyamana? High heel, bânnè, bâdâ polè laèn. Loppaè la. Bâdâ cekka', ghi' buru lèbât karo neng è pèkkèran, èlang polè. Wal qasdu fil jidati, jim gini aja. Fil jidati. Yani nyajjhâ odi' sederhana è dâlem kasoghiyân. Sènga' embiyan nèka mon soghi, bilâ jhâ' bong-sombong. Hidup sederhana saja, apa adanya. Jangan terlalu wah lah, biasa-biasa saja. Jhârèngan kita itu meskipun bânnya' pèssèna ta' bhuto aleman dâri manossa sajjhâna, sè bhuto aleman nèka kan ka Ghustè Allah. Ila ta' osa diperlihatkan lah ka orèng laèn dâ' iyâ. Ya, biasa lah hidup sederhana. Lebur mon odi' sederhana nèka, cah. Nèka ghulâ andi' kanca orèng Rambi, andi' toko emmas. Wuh, tokona bârâmpa mèghi, tello'an ngara. Tapè orèngnga dhibi' ta' ngangghuy sello' kan. Bânnè ta' andi', ro. Makè la ngangghuy satoko bisa, bâdâ. Kèng orèngnga hidup sederhana, biasa. Iyâ, kor jhâ' mon dâlem masalah sedekah, jhâ' hidup sederhana, nyongngo' kamampuanna orèngnga. Orèngnga soghi sedekah nèng 2.000, dâmma. Dhâbuna kèyaè sè pidato neng è haflah akhirus sanah, iyâ mon bânnya' ka tellor-tellorra bânnya', jhâ' tellor, tellorra cekcek. Iyâ mon bânnya' paha tellor-tellorra cekcek nè'-kènè' adâ' iyâ berarti panyakètan la bânnya' ka. Kan dâ' iyâ. Iyâ mon cekcek, jhâ' tellor, tellorra bâjâ. Mon cekcek ka tellor-tellor bâjâ, dhuwâs burin. Kan dâ' iyâ ro dhâbuna, enga' bân. Iyâ mon ta' enga' samaput berarti. Iyâ, mon dâlem sedekah bânnè hidup sederhana. Dâgghi' pas mèreng keterangan kok dâri nyai wa ghu-lagghu ngajhi kètab apa. Oro hidup sederhana, jhân makè soghi. Dina kok sedekah bherri'â 2.000 bhâi. Oh, palang jiyâ, palang. Bânnè èkacintai bân Allah sajâna. Iyâ, mon sè ta' andi', jhâ' ko-ngako soghi. Sè ta' andi' paongghuwân ta' andi'. Sè soghi jhâ' ko-ngako ta' andi'. Sè soghi karna ghi' mènta bantuan. Engko' molaè dhâddhi orèng ta' toman èberri' bantuan pa-apa bân Pa' Tèngghi, ko' jhâ' la soghi andi' sabâ. Ma' ghi' mènta bantuan. Arèng mon ghulâ rèng ta' andi' sabâ, jhâ' ghulâ tarè bânnya' sabâna bâri' bâdâ tamoy entar kèto. Ajunan lebur èngghi nyai sabâna pola hektaran, nyan èngghi sabâ sè kamma bâdâ nèng dulokè nèka nè gendhu malolo jhân ghulâ. Sabâ. Ta' andi' ghulâ ta' andi' sabâ. Bhunten ponapa, Nyai, can? Ongghuwân ta, bo, torè tanya'aghi nèka ka Pa' Tèngghi, ghulâ mon empèyan ta' parcajâ. Sabâ sè kamma. Bâdâ nèka dulokè, ghidhu' ta' bu-ambu, kan. Mangkana sesuaikan dengan keadaan. Kèng, mon bâdâ orèng soghi, odi'na sederhana, tidak begitu menor dan hedon, maka ghânèka kalakowan sè èkacintai bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor tello', warifqu bân bellas bi ibadillahi ta'ala, kalabân bânnya'-bânnya' kabulâna Allah Ta'ala. Nèserran ka orèng, ta' tèghâ'ân ka orèng. Jhâ' andi' sèfat tèghâ. Jhâ' andi' sèfat jahat ka orèng. Maka tello' parkara nèka akan selalu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma rafaqa bân ta' bellas ahadun pasèra sèttong orèng bi ibadillahi kalabân bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, illa rafaqa angèng bellas Allahu pasèra Allah bihi kalabân ahad. Kalau ada seseorang yang nèserran terhadap sesama, maka Allah akan selalu nèser terhadap orang tersebut. Tapi ketika sebaliknya, orang tersebut sudah jahat terhadap sesama, maka orang tersebut tak akan diperdulikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وروى هشام عن الحسن قال أوحى الله تعالى, wahyu, aparèng wahyu pasèra Allah Ta'ala, إلى آدم, dâ' ka Nabi Adam. Dhâbuna Allah, "Ya Adamu, he Adam, arba'un dhinèng empa', hunna panèka dhinèng kabbhi arba', jima'un panèka kompolan, laka èkaandi' bâ'na. Wali waladika, bân èkaandi' ana'na bâ'na. Mon bâ'na ngalakonè empa' parkara Adam, maka rèya bhâghus ka bâ'na, bân kaangghuy ana'na bâ'na. Yakni, ngasokanè pasèra Allah, dâ' ka lafat, jima'ul khairi, kompola kabhâghusân. Nyai siapa kalau boleh tahu, dari ponpes mana? Maaf, bener nanya. Soalnya dari dulu ngaji, tapi nama, dâ' remma ma' kèjong orèng rè nolès. Ini Bu Nyai Buna saya. Dhâddhi dhâbuna Allah, "Adam, mon bâ'na ngalakonè empa' parkara, arèya bhâghus kaangghuy bâ'na bân kaangghuy ana'na bâ'na." Ini kayak ini jima'ul khairi, sè koca' jima'un laka, itu jima'ul khairi. Kompola kabhâghusân. Wahidatun, sèttong. Wahidatun dhinèng sèttong, li arèya kaangghuy sèngko'. Kan bâdâ empa' ghi' bhuru. Mon bâ'na ngalakonè empa' rèya, berarti bâ'na la ngalakonè kompola kabhâghusân. Sèttong kaangghuy engko', dhâbuna Allah. Wa wahidatun, sè nomer dua, wa wahidatun bân dhinèng sèttong, laka arèya kaangghuy bâ'na. Wa wahidatun bân dhinèng sèttong, sè nomer tello', baini arèya è antarana sèngko', wa bainaka bân è antarana bâ'na. Dhâddhi empa' sè èlakonè bâ'na, kan bâdâ empa' ghi' bhuru sè soro èpakon kalako bân Ghustè Allah ka Nabbhi Adam, sèttong kaangghuy engko' kalakowan rèya. Nomer dua, kaangghuy bâ'na. Nomer tello', kaangghuy bâ'na bân sèngko'. Sè nomer empa' sè terakhir, wa wahidatun bân dhinèng sèttong, bainaka arèya è antarana bâ'na, wa bainan nasi bân è antarana manossa. Dhâddhi odi' nèka nèka pon, ca. Urusan bân Allah, urusan bân manossa. Urusan bân Allah, urusan bân manossa. Sobung polè, sè èkalako kaulâ bân sampèyan ghânèka pon. Maka dhâbuna Allah, "Fa ammal lati," maka anapon dhinèng kang, yakni parkara, li, arèya èkaandi' sèngko', "fa an ta'budani," maka kodhu ibadah bâ'na, maka kodhu nyembhâ bâ'na dâ' sèngko'. Ghellâ' kan, Pa', sè nomer sèttong kaangghuy engko'. Apa? Bâ'na kodhu nyembhâ ka engko'. Kodhu ibadah ka sèngko'. "Wa la tusyrik," bân jhâ' musyrik bâ'na. Bi, kalabân sèngko', syai'an dâ' ka sèttong-sèttong. Pokokna bâ'na kodhu ibadah ka engko'. Bân jhâ' musyrik ka sèngko'. Artèna musyrik, menyamakan Allah dengan sesuatu hal yang lain. Artinya musyrik, menyekutukan Allah atau membanding-bandingkan Allah dengan yang lain. Tidak boleh itu. Tong. Wa ammal lati, bân anapon dhinèng kang lakè kandi' bâ'en. Dhâbuna Allah, kan ghi' bhuru, "Wa wahidatun li, wa wahidatun laka." Sè kaangghuy bâ'en, fa amaluka, maka arèya amalla bâ'en. Fa amaluka, maka arèya amalla bâ'en. Dhâddhi amalla bâ'en, amal bhâghussa bâ'en sè abhâjâng, amal bhâghussa bâ'en sè apasa, amal bhâghussa bâ'en sè asadhâka, amal bhâghussa bâ'en sè azakat, amal bhâghussa bâ'en sè ahajji, amal bhâghussa bâ'en sè èkalako. Sadhâjâ amal bhâghus, enga' ngajhi kètab, ngajhi Qur'an, nèka amal bhâghus, Cak. Asapowan, mowang sarka, amal bhâghus. Bânnè ghun karo awirid malolo amal bhâghus. Kaulâ enga' ka dhâbuna ghuru kaulâ lambâ' kènè' pondhuk. Dhika, dhâbuna nyai, nyai mon abu-dhâbu sanèka kaulâ sanèka. Dhika, bâ' bilâ? Mon dhika ta' bisa atapa lèbât apasa otabâ lèbât awirid, dhika kodhu lambâ' ka orèng. Nè dhâbuna nyai kaulâ. Karna orèng nèka kodhu atapa, cah. Padâna embiyan, ghi. Embiyan kan mondhuk. Rèng towana kan massra'aghi sajjhâna ka kaulâ. "Nyai, dhân kaulâ pasra èngghi, mator na'-kana' sè bâdâ ka'ènto ta' langkong ponapa ca'èpon ajunan, pon pasra." Tapè rèng towana jangan pasrah penuh. Harus bertapa di rumahnya. Tapaèn ana'na sè bâdâ è pondhuk. Terserah lèbât napa, lèbât apasa, boleh. Lèbât awirid, boleh. Lèbât lambâ', boleh. Lèbât ajâgâ abâ'na dhibi' ta' ngangghuy ta' alako ma'siyat, boleh. Nyamana atapa. Atapa nèka bânnè pas toju', ta' ngakan, ta' ngènom, ngetter, samaput, matè di-budina. Bânnè nga' ghânèka. Ta' rèng mon Sunan Kalijogo. Mon embiyan jhâ' bânnè Sunan Kalijogo, santrè gugut kan terkenal èngghi, ya. Sunan Jogo Kali. Neng pèngghir songay malolo, neng rè-sorè la. Neng pèngghir songay. La ada-ada mon bâdâ tatangghâna lèbât. Sunan Jogo Kali embiyan. Dâ' lako nyuting pèngghir lorong ju'-toju' malolo, duh. Dâ' malo ta' rèng mon ghântheng mè' bânnè sè èabâssaghina. Todus, sè lako dhâng-ngèndhâng malolo. Dhâng-ngèndhâng è pèngghir lorong, dâ' lako neng è jhurung è bâbâ è pèngghir songay, la ghâbây patarangan è bâbâ. Dhâddhi jhâ' kala ka ajâm. Embiyan rèng towana soro atapa è romana, ajâm kana mon ngerrem atapa ko, ta' patè toron. Dhâddhi embiyan kala ka ajâm rèng towana pas. Dhâddhi, "Fa amaluka," dhâbuna Allah, "ajzika," males sèngko' dâ' ka bâ'na, "bihi," kalabân amal. Hina afqarah, hina ufqirah, nalèkana èkabhuto, ma ponapa bhârâng, samangsana èkabhuto, ma ponapa bhârâng, takunu sè bâdâ bâ'na, dhâbuna Allah, ilaihi dâ' ka ma. Dhâddhi mon bâ'na amal bhâghus, nèko èbâles bâ' bilâ. Bâ'na pastè bhuto dâ' ka ghânjhârânna, dâ' ka bâlessanna engko' kaangghuy amal bhâghussa bâ'na, dhâbuna Allah sanèka. Pasti, oh, kita tidak butuh apa-apa sok-besok di akhirat. Butuh ini, balasan-balasan kebaikan-kebaikan kita yang dilakukan. Wa ammal lati, bân anapon dhinèng kang baini antarana sèngko' wa bainaka bân antarana bâ'na, dhâbuna Allah, faminka. Maka arèya dhâri bâ'na, ad-du'a, dhinèng du'a. Dhâddhi khabar allati èyadâ', wa ammal lati, maka jumlah ismiyah ghânèka, faminka, maka panèka dhâri bâ'na, ad-du'a, dhinèng du'a. Hubungan antarana kaulâ bân sampèyan ka Ghustè Allah nèka du'a. Wa alayya, bân arèya è ngatasè sèngko', al-ijabatu, dhinèng nyambhâdhâni. Kaulâ bân sampèyan tugassa karo mènta. Yang memberi itu Allah. Wa ammal lati, bân anapon dhinèng kang bainaka, è antarana bâ'na, wa bainan nasi, bân è antarana manossa, fashabhum, maka panèka nganca'na bâ'na dâ' ka kabbhi nas, billadzi, kalabân kang yakni parkara, tuhibbu, sè lebur bâ'na, ayyashabuka, dâ' kodhu ngancaè bâ'na kabbhi, dâ' kodhu ngancaè sapa kabbhi nas dâ' ka bâ'na, bihi, kalabân alladzi. Wallahu, bân dhinèng Allah, a'lamu, panèka lebbi onèng pasèra Allah. Babu ma ja'a fi khaufillahi ta'ala, sèttong bhâi cokop, kaulâ mangkat polana, wallahu a'lam bissawab.